Ni tshame ni tsala post ka rin'wana ra masiku ni tshembisa leswaku ni ta endla nkandziyiso laha ni nga ta va ni karhi ni vulavula hi timhaka ta swilo swinharhu leswi endlaka leswaku wanuna a tshama a ri hava mali kumbexana a tshama a ri broke hi ririmi ra vadyahlampfi. Xilo xo sungula lexi endlaka leswaku wanuna a kumeka a tshama a ri hava mali kumbexana a tshama a ri broke i timhaka ta ku rhandza swikete. Ha swi tiva leswaku vavanuna timhaka ta la va ku twisisa swinene. Se hikokwalaho ka ku va wanuna a kumeka a karhi a rhandza laha kumbexana ku rhandza swikete, leswi endla leswaku u kumeka u tshama u ri na xiphiqo xa timali hi mhaka ku ha swi tiva leswaku va ka mhani va fambisana na mali. Swi endla leswaku u tshama na wena u kumeka u ri hava mali hi mhaka ku u tshama u karhi u teka mali u karhi u nyiketela va ka mhani lava ku hambanahambana. Swi siya wena u kumeka u ri broke kumbexana u tshama u ri hava mali, u ta tshama u karhi u ri la hi mali nkarhi hinkwawo. I xilo xo sungula lexi endlaka leswaku vavanuna va kumeka va tshama va ri hava mali. Kasi xa vumbirhi i ku rhandza switswotswi. Hi vulavula hi timhaka ta mihloti ya khwini kumbexani xihoko, byalwa. Mi kuma leswaku loko u ri wanuna u karhi u rhandza ngopfu byalwa, swi fikelela laha u kumekaka u pfumala mali ya ku xava byalwa, ivi swi endla leswaku u kala u ya lomba mali ka vamachonisi ku ri u ta kota ku nwa byalwa. Ene loko se u tinghenisi ka vamachonisi sweswo swi nyanya ku ku vangela ku va u tshama u ri hava mali hi mhaka ku loko se u hola kumbexana u kuma mali i fanekele u ya riha milandzu kumbexana u ya riha timali leti u nga ti lomba hi mhaka ya ku u lava ku nwa byalwa. Se lexi hi xin'wanyana xa swivangelo lexi endlaka leswaku vavanuna va kumeka va tshama va ri hava mali hi xitalo kumbexana hi minkarhi yo tala. Xin'wanyana lexi ni nga kombisa leswaku na xona xa vanga leswaku munhu a kumeka a tshama a ri hava mali tanihi wanuna, i timhaka ta ku rhandza ku bejabeja, gambling. Mi kuma leswaku munhu mhaka ya ku beja kumbexana mhaka ya gambling se yi akele ngopfu emirini wa yena, a nga ha swi koti ku va a hanya a nga ri ku bejabejeni ka swibejani. Ene loko a karhi a beja u va a ri na ku tshemba kumbexana ku pfumela leswaku siku rin'wanyana u ta khoma mali yo tala ivi yi n'wi ganyisa. Mi kuma leswaku a swi le ku endlekeni and u le ku tirhiseni ka mali masiku hinkwawo a karhi a beja. Sweswo swi n'wi vangela vusiwana kumbexana swi n'wi siya a nga ri na mali. Se loko wo va u ri wanuna u kota ku va u papalata swilo leswinharhu leswi, u va u hlule ndzingano lowukulukumba laha misaveni. Se leri hi rona hungu leri a ni mi tshembisi leswaku ni ta mi tisela rona kumbexana ni ta lava hi vulavula hi rona, leri karhataka vavanuna kumbexana ri karhataka vanhu va xinuna ku kala va kumeka va tshama va ri hava mali hi xitalo kumbexana ku tshama va ri broke. Laha hi le xigodini.